Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini, saya akan menjelaskan tentang manfaat bawang putih untuk burung perkutut. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Ambil hal-hal yang baik, buang hal-hal yang jelek, tentang ulasan saya ini. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Manfaat bawang putih untuk burung perkutut, kesayangan kita tahukah anda bahwa bawang putih yang salah satunya bahan untuk melengkapi masakan menjadi lebih gurih melalui bumbunya selain itu bawang putih juga dapat berkhasiat untuk burung perkutut kesayangan kita menjadi bagian dari pembuatan sambal jenis apapun supaya lebih nikmat nah namun di samping itu ada banyak manfaat lainnya dari bawang putih yakni salah satunya untuk burung perkutut kesukaan kita misalnya seperti manfaat bawang putih untuk perkutut lokal yang mungkin belum banyak anda ketahui saat ini dunia kicau atau dunia anggungan sudah familiar sekali dengan bawang putih mungkin ada salah satunya bagi para pencinta burung anggungan itu sendiri sebagai pencinta burung anggungan tentunya anda sudah tidak asing lagi dengan burung perkutut lokal entah itu perkutut lokal alam entah itu perkutut lokal ternak entah itu crossing entah itu perkutut bangkok perkutut lokal atau perkutut jawa atau geopelias triata merupakan salah satu spesies burung dalam suku Columbidae dan genius geopelia burung ini juga menjadi jenis burung pemakan biji-bijian saja akan tetapi tidak tertutup kemungkinan apabila burung ini juga akan memakan serangga di habitatnya seperti undur-undur aslinya burung perkutut lokal ini yang sering dikenal dengan perkutut jawa yang mempunyai ukuran uh, kurang lebih yakni 21 cm tubuh ramping ekor yang panjang menjadi ciri khas burung perkutut lokal kemudian untuk kepala dengan warna abu-abu leher serta bagian sisi bergaris halus E, punggung coklat dengan tepi yang hitam e, dengan lurik yang melingkar. Manfaat e, bawang putih sangat bagus untuk burung perkutut kesukaan kita atau kesayangan kita. Secara umum burung perkutut yang dipelihara yakni sebagai kelangenan atau peliharaan oleh kebanyakan penghobi dan biasanya juga diberi makan yang e, berupa biji-bijian saja seperti milat putih milat merah, jwabut, gabah, godem, eh, beras merah, ketan hitam eh, dan lain-lain. Dengan ukuran kecil dan sedikit ketan hitam terkadang ada pula penghobi yang mampu memberi pakan tambahan berupa kenari seed, biji godem dan biji sawi serta pakan ekstra guna eh, kebutuhan mineral berupa tulang sotong untuk burung perkutut. Selain pemberian pakan seperti yang disebutkan perkutut di, di atas sinar matahari langsung untuk menjaga kesehatan dan mendapat vitamin D lebih penting juga para penghobi biasanya akan menjemur burung perkutut lokal kesayangan di tiang jemuran kerekan dengan ketinggian sekitar 7 meter selama kurang lebih 5 menit saja atau uh, minimal 5 menit ya maksimal bisa 3 jam sampai 4 jam nah namun di samping semua itu sebenarnya Anda bisa memberikan bawang putih entah akan Anda berikan sebagai pakan atau terapi namun yang pasti ada manfaat yang harus Anda pahami untuk pemberian bawang putih kepada burung perkutut kesukaan kita atau kesayangan kita. Manfaat bawang putih untuk burung perkutut sangatlah penting. Ini harus garis bawahi. Itu pada pokok permasalahan, manfaat atau pokok inti dari video tersebut atau video ini. Manfaat bawang putih untuk perkutut lokal atau perkutut bangkok. Yang kesatu bisa berguna sebagai antibakteri. Salah satu manfaat dari bawang putih adalah sebagai antibakteri. Beberapa penelitian telah mengungkapkan bahwa zat alisin yang terkandung di dalam salah satu bawang putih memiliki sifat antibakteri, termasuk bakteri-bakteri dari kelompok Escherichia, Salmonella, dan lain-lain. Lantaran mempunyai sifat antibakteri, inilah bawang putih bisa mengobati burung anggungan Anda, seperti burung perkutut, entah itu perkutut lokal, entah itu perkutut Bangkok, entah itu perkutut crossing yang mengalami gangguan pencernaan yang disebabkan oleh bakteri atau virus atau uh, mikroba yang terdapat dalam tubuh burung tersebut. Bisa dikasih uh, atau dilolohkan bawang putih dengan irisan kecil-kecil ke, ke paruh burung perkutut tersebut secara langsung. Yang kedua, bisa berguna sebagai anti jamur. Selain berguna untuk antibakteri, bawang putih juga mampu menangkal jamur atau radikal bebas. Inilah mengapa bawang putih lebih disebut sebagai anti-jamur. Efek dari sifatnya ini sangatlah kuat dan bisa menghambat pembentukan mikrotoksin, seperti aflatoksin dan parasit lainnya. Jadi, bawang putih ini mampu mencegah aneka penyakit yang disebabkan jamur dan bakteri. Yang disebabkan jamur dan bakteri yang menyerang pada burung perkutut Anda, eh, maka harus rutin dikasih. Bawang putih, entah itu seminggu sekali, entah itu satu bulan sekali, atau satu bulan dua kali. Yang ketiga, manfaat bawang putih yang ketiga adalah bisa berguna sebagai anti parasit. Bawang putih sudah lama sekali banyak digunakan sebagai obat cacing karena di dalam memiliki efek anti parasit. Penelitian terbaru telah menunjukkan bahwa alisin di dalam cukup efektif melawan beberapa jenis parasit yang biasa menyerang burung perkutut saat... Datang dari obyokan atau dari liar tangkapan alam, jadi rata-rata yang burung ombiokan atau tangkapan liar alam eh, itu rata-rata kan belum terkena bawang putih atau terkena obat cacing, dan lain-lain. Jadi, bisa dikasih bawang putih untuk menetralisasi atau meminimalis eh, cacingan di dalam tubuh burung perkutut tersebut. Yang keempat, berguna sebagai antivirus, alisin yang terkandung di dalam bawang putih. Bisa berfungsi sebagai antivirus yang akan mampu mencegah burung terinfeksi dari serangan virus. Baik itu yang berasal dari burung liar, lingkungan kotor, atau bahkan dari air minum itu eh, air minum burung perkutut tersebut. Harusnya air minum selalu diganti dengan air yang matang atau yang bersih agar eh, kesehatan terjaga untuk burung perkutut kesukaan anda. Yang kelima mengatasi, mengatasi flu dan pilek untuk burung perkutut. Bawang putih cukup efektif sekali dalam melawan berbagai virus di dalam burung perkutut yang menyebabkan flu dan juga pilek pada burung perkutut, terutama pada musim pancaroba atau selama musim hujan. Oleh sebab itu, tidak ada salahnya Anda mencoba memberikan bawang putih pada burung perkutut kesukaan Anda, entah itu jantan maupun betina, entah itu perkutut uh, atau burung perkutut yang sedang ditangkar. Yang keenam, mampu menghangatkan burung perkutut atau menghangatkan tubuh untuk burung perkutut tersebut. <tuh> Bawang putih mempunyai banyak manfaat lainnya, yakni seperti mampu menghangatkan tubuh burung perkutut tersebut, terutama di musim dingin. Cobalah memberikan bawang putih pada burung Anda uh, dengan dipotong kecil-kecil, lalu dilolohkan ke paruh burung perkutut tersebut uh, dengan telaten, uh, dan secukupnya saja, jangan terlalu banyak karena yang terlalu banyak itu memang tidak bagus. Jadi, secukupnya saja. Yang ketujuh, mampu mengobati luka entah itu luka dalam maupun luka luar bisa mengobati luka pada burung perkutut tersebut bawang putih cukup berkhasiat dalam menyembuhkan luka pada burung anggungan atau burung perkutut bahkan bawang putih sering digunakan sebagai salah satu terapi dalam Menumbuhkan bulu sayap dan juga ekor dari burung picau seperti perkutut jadi jangan ragu jangan takut untuk memberikan bawang putih pada burung perkutut kesukaan Anda semoga saja bermanfaat ulasan-ulasan dari saya ini tentang bawang putih jadi manfaat bawang putih itu harus kita Cermati sekali lagi manfaatnya sangat banyak sekali bawang putih jangan ragu jangan bimbang Yaitu manfaat bawang putih satu bisa berguna sebagai antibakteri itu kayak ke-1 yang kedua bisa berguna sebagai anti jamur untuk burung perkutut itu E, bisa berguna sebagai anti jamur, dan manfaat yang ketiga bisa berguna sebagai anti parasit. E, itulah manfaat yang ketiga. Jadi, bawang putih bisa menjadi anti parasit untuk burung perkutut. Anda, manfaat yang keempat bisa berguna sebagai antivirus, jadi bisa e, menangkal virus-virus bebas yang berkeliaran di dalam tubuh burung perkutut tersebut, dan lain-lain. Yang kelima bisa mengatasi flu dan pilek. Untuk burung perkutut, Anda jadi manfaat bawang putih yang kelima adalah mengatasi flu dan pilek. Yang keenam, mampu menghangatkan tubuh burung perkutut tersebut. Itulah manfaat bawang putih yang keenam. Yang ketujuh, mampu mengobati luka burung perkutut Anda. Dan masih banyak lagi manfaat bawang putih yang harus kita ketahui. Jadi, eh, seminggu sekali maupun satu bulan sekali harus selalu dikasih eh, bawang putih agar. Selalu terjaga, selalu sehat, selalu bugar, selalu manggung di setiap harinya. Demikianlah ulasan yang dapat saya sampaikan. Saya berikan informasinya, ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil hal-hal yang baik saja, buang hal-hal yang tidak baik, yang tidak masuk akal, atau yang tidak baik untuk dicerna di, untuk Anda salam rahayu, salam kong Mania dari Sabang sampai Merauke, salam persahabatan, salam pas pas seduluran, salam sukses selalu untuk anda semua dari Sabang sampai Merauke. Jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.